Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akawinga ulemu wanu, mama ulemu wanu, ma senior chief, ma chief onse, mafumu, DC, mwana PS, mashehe ndi akulu nonse amene mwabwera pano. Salamu alaikum. Ndithokoza kwambiri chifukwa muli ndi mfumu amene amanena zimene zilipo. Siku ino mati pali vuto apa ndiye kumala kula zokuti zikome chifukwa choti pali vice president kapena pali president. Mulungu amafuna tizira kula zona zokhazo. Sio ndoko? Ndiyemo asimayi kuda unoti mukonda kuimba. Eti ndikati akawinga ndumire mwanama eti yeah teka winga ndumire osama ndiangana muzungu imba mambo imba mwina njambe ni mafuto mwana fulani. Boma ili ndirano. Boma ili ndirano. Mavuto amene mukupeza inuyo amene ayenera kuchesa mavuto amene wowo. Boma lake nditiko ndinoli. Musanambizina kuti yembelelekaje pangaja kuyembelera. Ndopikana. Boma ili nomeri. Ndinanira kuti watu tabuke amfanaka anganga mulipo wina nyamata alafu nasikana ndiye akala pe akuona anthu akuvina hapo ya kuti akamaliza kuvina ni pesa kukasikana akamapita alisaba pita kwao akuona takuiba matiba akuvina maizi weki ambelemende vina akuza mazuo uyangana kupita kuza kuti amavina aja ikharanga anapeza musikana kamusala madikirira zilemulirilazo osapezeka lero ikwali akanga lero uli ndi mavuto lero unene liti lero ndidzudzulaso ena wakula chitongoma amene akumachepesa zinthu pazifukwa zawo anthu kumavutika. Ndikuwuzeni izi apresident achapwera akalonjeza zili ngati munthu mwamuna panyumba yakuita kuntchito akuti uyu mumpase ndalama azika kusekukale kwawo ili kapita babu aja abelera kale kompaso onera kuperekera ndalamazo amapereka ndalama amayi solo amayi akatiya tengapo majenesa anaja akamatupana amatupana ndalama babu wawo zambiri zimachitika chakwera samakhala maofisi amafu oyayi president amangola mulafu monga ine ndili pano vice president nditapala mula asilikali wakuti ngali moto onse analoba lechino ya president itu amakulamula ineyo ndinali kumoko anakulamula vice president uno ndibauza usoni ati tukuvutie zileta ngomana ngoli ndikumamesa ntchito ya president ndikulamula ukalamula anthu atani kwani achite ndiyezimene mwamakula inu apa ndimauza so a DC kuti mavuto onse tamva kuchokera kwa anthu muonesesa kuti kokwana wiki ya mawa anthu anandema yako kuja kuno anthu amagona kumakuzuka kugona kuzuka akatala mamuna wagona
akazuka amayi kwanga kusosa chi kusosa chi na kusala eti kabla kugona mavuto anjala ena fika kuja kumuzi kumati upite ukukatese uye nawo upite uye nawo ndo makapendi ijali ya Mose ndikadi yaso kutipo Mose na malizamu ndi anganga ndifuna ndikusimikizireni zonse zimene mwakamba pano kuthokozeni palibe chamwano palibe chonama zona zokazoka anifu mwangu wana wasana kweli amati awo afuna kugula fetereza amene akulima ngongole ndikuti apasi zimene zozo APS atuta ku office alipo hapo adisi alipo zingongolezo nkhani za chimanga ukanga na kwa tunawili kusakukuze ukanga na kwao okanga na omuka akuta simanga kana akuta okanga na maoffice wo akuta nakuti maina tufatole maina iyo tufatole maina kitukojo hapo wakuta zimene zozo tikaziona ndikusimikizireni chili chonse chine makamba tikaona tikuyankha tikaisa kukankha achakwera kulidoza mbili akulephera akutani olankhula ena onso yakoma momwemo kuti iwe ulipoma momo ukuti akulephera achakwera kakhala monse simabomo iyoyi tiyeni tikhale anthu achilungamo ine ngati vice president wa dziko lino muofesi ya achakwera ntchito yanga mmene ndabwera kuno kukakuza chilungamo ndalipako usakeni sikuli bwino anthu akufuna izi sikuti angakwiye ine ndimawauza chilungamo sikuti angakwiye aliyense amapempha kumene ayenera kupempha ndiye ndikuthokoze ndifanye zimene chocho mmene mulili kuno kumachinga kucheka wina mudziwe kuna kuti boma lino libwerezenso ndi boma lanu ndi boma lanu mufuna kuti ine ndibwere ndizacheze lanu hayi kumoyipa yeusi njonimwe njotipe titima inena kumoti mera kuno iyoyi nakale kujala nukukilongomoto kasimana utuchi tima inanizela posaka nondomeko yeusi njonimwe njotipe simuiziwa simuiziwa kumanyada tsikuno milanu kumanyada akakhala kuti anthu mwakolola kuno bwino mwaja makweza pasira anthu wakuvina kuti nyada kaliviro mwakusya nyada kaliviro ngati yoyo etwe mukusangalala dziko lino Allah subhanahu wa ta'ala anatileka kuti tizisangalalamo komanso kumapita kumadrasa kuti muzidziwa mulungu akuti chani osati mama wakazuka kuli ma social media mangotupana zosathandiza mwana Islamu kumuuza iwe usiku hapo ndiuze kusiyana kwa kule aungu bila binasi bila bilifaki osazima kule aungu bila binasi bila bilifaki tamuuze msali osazima azora mapia madrasa anifakate kunganisite musumake dangaya Mungu kala siko lino likufunika anthu kumakhala anthu oziwa kusunga mwambo ndikukamba zonse zifani kunyada kuti anganga mukusatira mwambo mukusatira ndondomeko kumayipasa moto ziko likulipasa moto mafumu atutakulandira ndi makamba anso kuna kuti musalole anthu kukupasani ganyu lopanda phindu tengani nyala muzigenda zipani zina tengani nyala
genda azipani zina mugenda mugama kabona muntu mwakoziganiza chani ife amos FCP kubera kunoka patisa songano kwawo IUTF patisa songano muno kwawo kuno DPP kwawo kuno UTM kwawo kuno aliyese kuno kuti kumangu awakuno usati masaka kuti iwe iyayi ayi azimayi muliso ndi mavuto anu ngofunga kuti aonedwe adisi kusowa kuti kubomako muli madepartment osiyana wayangani azimayi achinyamata amabizinesi at that level pasaizi imene yoyo boma la machinga liziyangana mavuto akumene koko sizonse zimene zingapangidwe kuthandizidwa kuti kuntunda uko sizingatheke nkuona tikapanga decentralization mphamvu kwa banthu adisi muzitiuza kuti kwa ofesi wanuko uyu waulesi uyu atoshe mazinga kwa uyu azipita ena maandira ndalama atu basi gama kutama basi kukasekula ofesi akusegula tendikoloko nendikoloko akapera kamati half 7 alwa ofesi ine ndalwa ofesi wila wakalinenga kampani tendikoloko na icho anakali chikwa ndisiye ndikusiye ndaleka iya musamusiye ali bantu wena amene mboma ni mboma sanayina kukhala mboma chifukwa sakugwira ntchito zimene boma ilili likwauza kumakuti kwanisakulu magali moto takwerawo tikamanza vu ana vali vene aucheusi iya amulyajika kome kwa festival chikutuma anthu kapaseni zinthu kulipa ndiye tiyatengesa tiyauza kuti zichitike komanso ndikupemphere mkhale ndi chikondi wina chinzache iyo lako pang'ono mugawire nzako chikondi cha anthu pakati pa ife chamba kutha aliyense akusikonda pa yekha akudziwa kuti zabwino ukuku sauzanzache akuti werere apita mafumu ndikupempheniso anthu amene ayenera kulandira za bomazo alandire bwinobwino molingana ndi mmene munthuyo wasaukira amene akufunikira osasankha kuti iyi bumba yanga awaziwa iyayi aliyense alandire mmene ayenera kulandirira mwachisanzo kunoko kumachinga kuli anyamata kuli amabizinesi ali ndalama ena atha kuna kuti pajika une ndikula fetereza matumba 4 ndipeleka kwawa wina ine ndikula zovala ndi amasawa wina ine ngwite imanga misaku 6 misakumo ndi amasawa ziko lonse takhala anthu okondana ndikumagawirana ndikumapasana ziko lili pabwino ziko kugawana lili pabwino timagawana zonyasa ukupeza munthu kuchipatala kukwera anamwe ichinduwe aya naye kapena pake ile pasazimene zizi akugawira zoyipa zili zabwino sakanagawa wako kumatoti ndi matenda awagawira kugawana zoyipa. Lero ndinauza angana ndinakuti mutisakire azigogo 7 oti alime wina alisananga athandize mwa sample pe ena oti aunaso sikuti zakubomai nambo unejika
Tupikana ifenza ta akoma abasa iya hii kufuna kuna kuti zocheka mfupa yeka kupaka ena kaje kupangira atu ena ne azigogo amilonga galipo abene azigogo 7 ngati alipo alipo bwana alipo alipo bwana 7 aitapo naona zigogo amene watu anatibereka ifeo mbangu zinatsa sio kawai tipangabe pang'ono ndikufuna aliyense amene ali ndikutekera tisalikireko maloka komanso tizipanga ifeyo. Paramount tika winga angangawa mtauza programu hii sana nene kuti nanga ine hai sana nene kuti nanga ine mulibe nyimbo ya kuno ya gogo, nyimbo ya gogo mulibe ilipo kaya biseni ya gogo ya gogo bimene la kuti tina asina imbe zikomo ayimba tweti zikomo tikakhale ndeni mati apase aliyonse agogo apapa matumba awiri afetereza apase agogo aliwonse matumba awiri afetereza azigogo enaso tiapasanso zikuchokera kwa ineyo mtafusa a president anena mosabisa aliyense afuna kupanga zabwino kupangira Malawi atani kodi apange aliyense afuna kupanga zabwino kupangira Malawi atani kodi apange nyumba ikamapya aliyense amapita atani kodi kukatimisa moto mnadi belisera 7 yet bwana vuto lake amaimba ajatangolowerera hapo mbona iya ngati alowerera asavutike Mungu alemba afetiza wabwira ndakanga koma kachisangalalo kaulere ziteka osateka anayionera patali anakulira patali changu babalo wakalamba wafuna amene ai atimwene asiye na kinepo mepa sana la kusekati ai amene sana la kusekati afiriza wao hapa si hapa si ndiye anganga ndineneso kunena kuti azimai mwakhala uno amene ali ndi mwana azimai onse amene ali ndi mwana tiapasa ka plastiki tumene muli teza akamusikire mwana koma ufawo mutu ufa palibepo ndi adikira ufa umwene koma cholinga chake ndikuti aliyense amene ndikanga chepe akakupasa nangodi mzake monga mafumu muli apa ndikasazika kuti basi kapita mufusa ana apite ine ndifuna kupempha tenti gwira ni chito limozi
tiyeni tikhale anthu ogwirizana. Mavuto a mdziko muno ofuna kwayang'ana lero, ofuna kwathesa ndifeyo. Ine sindipita kusanambe nyimbo za chiyawo kuno. Takuti mwana ya chiyawo ananena para mauti munambira kai kuimba mamawa. Ndifuna ndimve kuti maimba chani. Yaimba ni mozi. Nambo kweli. Microphone kamera ndiaja baba. Aita. Ikuza ndonyera kwa bazi. Dikuti owaka nakala DPP bera pano kumayimba ndikana kundwa nawo chimozimozi. Akana bera pano a UTM ndikana kundwa nawo chimozimozi. Akana bera a UTF ndikana kundwa nawo chimozimozi. Akana bera a Ford ndikana kundwa nawo chimozimozi. Unezikomo jeuzi uwe kweleko inezoni nakole yero unezikomo jeuzi uwe kwiza kweleko nam zikomo jeuzi Anganga amene waso awa daga kulele
na usangala mavuto akuchitika padziko chifukwa kuti padziko lapansi nonse mkamakhala moyo osangalala tekawinga azingosangalala apresident azingosangalala aliyense azingosangalala nkhani isamakhale kunyadira kuti kuli mavuto amene wawa akhalepobe chifukwa kuti anthu azilipo malikulephera iyayi mavuto ofuna kuthesedwa wina asakunamizeni kuti asakupaseni chikhulupiriro mukhale ndi chikhulupiriro kuti mavuto amene wawa boma ili mavuto amene wowo lithesa next week anganga muyankhidwa next week muyankhidwa mukhale anthu achikhulupiriro anthu okondana ena amatafuna zatubane chachani ayi not ife anthu amtendere ife anthu amtendere IUTM akaona TPP abale yao IMCP akaona IUTF abale yao tizikhalira limodzi mwamtendere zikatero zizikhala bwino unoko mkaweza jambo ngandiyitane nzapite kunaniso kune koko mtendero kauka zindikaope kwera kunoko ndiye pomaliza anganga kufune mafuno abwino mafumu zile makamba zidanamba nonse mkhale ndi madalitso a Mulungu ndika ndapita yalizayo atiye ndikulolela nyundo Kaka kaka Yesu alikuwa ziko kaza kujamula nipeleke kwa Amos anganga bila mtani sokili bosi anganga inusu lanu bela baba la anganga wa bala kelele nikadilina ilo ena abungana sontapo zimele tuzi Muime kae bwana, abwere kae bwana, autikire kae bwana. Asimaya ajabwere kuno atatu ajamaimba apati kandi follow amene ajitabwera tabwerani apo ena ajali kuti akuno follow sopano ndiye mukubwera 5 iya awa amaoneka awa yes ya sono dia anganga ina awa anganga wasiro teke story anganga tengani Sim.
Kuli awaduba kakati. Anganga. Ela liku. Okay. Matenge. Aspe. Kujabulira. Okay. Anganga kwenda nafu na kujabulira kwa Bwana. Nje bako ni. Akutenya madana. As you go going now, we can wait better. Azma ya wila jamani anaendea mbona kwa huko. Azma ya ndio bakanya ya wila. Nini mwakutinda nikutenda makono ngati kunyadira mwene saku kati makutinga majini tende yalayo yikuti alhamdulillah basi boshe basi yalayo yo mbochere basi yauleke basi kirini basi ya Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.